Gila, keren banget bukan? Mesin canggih yang memiliki 6 alat pemetik buah ini silih berganti memetik buah mangga langsung dari pohonnya. Namun coba perhatikan sekali lagi. Ngapain metik buah pakai alat canggih kalau metiknya satu-satu? Ya, betul. Pastinya boros waktu, boros biaya. Tapi jangan salah sangka dulu. Mesin ini bisa jadi lebih pintar dari manusia. Gimana tidak? Ya, walaupun terlihat lambat, rupanya mesin ini khusus dibuat untuk memetik buah yang sudah matang. Sehingga membutuhkan waktu beberapa detik untuk memilih buah yang benar-benar sudah siap panen. Luar biasa bukan?